Ingdeng thongke brahini kese upper dikrong sabrans amhang kethekarni katalon. Sarupothar constituency ka parlo langjeting lapen japra lang soalong sekachelang ahem sub center ke kim kapatang tedat aputhakarat kasengri. Sangti dia long BJP asong atumpen Ingdeng Bharoi sira phokai braisi Mahatma Gandhi amang kethekarni katalon. Kadong Karbi Daily News kelang karbeng long rat phan nilit hare mono singti pini berdawanti. Nam bertang ton pen arjeponik tha. Freni phai hini arni kese upper dikrong sub branch Ingdeng thongke bra hini amang kethekarni katalon. Akai budhokram sapen cepahem phupon amailong maike pha alam the waidak klar sapen upper dikrong sub branch achun bang pen than pon. Dang lopot itu manipun kami kardio karya song itu cuma lapangan pasti kardio karya song pangtang mana buat aslinya song dan pen itu taram pun sih na itu taruh kena kardio kai kena pot tinggi kardio karya song kita cuma lapangan pasti apa sih ni hang pun bang tolong nang itu baca ni semua Long live. Labang so mailong alhisar po aman pen KSA Central Committee akai Thangsing Timung Kongchun Bang akai Raju Ingti Jutanga Chun Bang akai George Timung Organizing Secretary akai Nobin Trompi Secretary Bukajan Regional Committee pen Chenglok Difu Regional Committee Dilai Head Branch SGB GB lapen Social Worker atumta Chetong Dun pen bang somai ingsamjin pen chunpon. Priaciklo ni phai hiniarni Sarupothar constituency ke parlo langchithing pen japra lang soalong Karbenglong autonomous council pen sekachelang ahem sub center ke king kapatang tedet aputhak langchithing aratum ningduk cepak lang pon. Surihini rakre ke thom aningkan Telangana afan hemprek kipia hut Karbenglong afan ke hemprek nang pipedat pu Karbenglong aratum ningkipung ajok pangthek thek atum langchithing pen japra lang soalong sekachelang ahem sub center thangno etlo. Lasopen ajok si pini ani anta langchithing pen japra lang soalong don pharo phos se aratum sekachelang awar sai kemesen kabinet ajok sungnang piklo. Nilitum chuning ri kangtung ke lalo athema nilitum arong te bok therai an don pharo phos se aratatum nilitum labang so saphapani a sub center nilitum kabinet ajok nilitum penangan kisung apuson dolo so that on the hood nilitum akelo wing tapos dim sin itum chiponang kolo lasi labang so sub center pini anda me kitang te dat pon itum ning duglo lasi nitum Karbiang Long autonomous council phan chuning ri perfect lo labang so hem on anpen na patang pa prabji phan athe 2013 aningkan Telangana phan state kipi hut labang so rat aning kipung hut si labang so kidutang sub center pang thek tum labang so hem phalang no dalo hal so ni pen pini an nili tum avedada joine labang so sub center avedada joine ni tum kisung chitang nang lo athemala dak nurse punon doctor satum dakwang vedalo so posini tum sung pik lo sinali tum phan kithe ding tum phan chuning ri lo prabjin pen labang so sub center ni tum phan patang PC doctors lapen nurse lapen pars da me ni tum phan ambulance facility ai hoi sitame nang PG phansi nali tum phan chune Laso asap center aki miki kimpang cheng pon thulo sita bil fast face kelong chot ajo contractor atum labang so ahen ki kimpon patang thek thedat lo lasi prabjin pen Karbenglong autonomous council labang so ahen ki kim ka patang ponjia phan bil nang ki pipa prap nang jila pen mesen doctors nurse atum phan nang ke toy pen sekachelang awar sai kelong jia phan langjathing lapen japra lang so arat atum local MHA khai Jogot Singh Ingti EM Karbenglong autonomous council lapen tin Karbenglong atum phan haladak arat atum chuning ripon hanjang lang so pen Jameson teron lapen prison lekhe Karbi Daily News. Santi hidi BJP atum pater pipon se Priaciklo ni phai hiniar ni Sarupothar constituency arlo Santi hidi along det pia po Mahatma Gandhi pirthia chair ni talon pon lapen rongka pangthi rasata deng pon
Farokre nerkebra trokebra sirkep aningkan pen pining surhini ra ingkoi asengkan an ningkan pharoi sira phokebra esi Mahatma Gandhi amang ke thek ani Saropothar constituency ke parlo sangpi hidi number adarso arong along talon pon labang soar ni rong kapang the rasai ta deng pon pini bangso kapang the rasai kapati ripon thongnok be English school polling station number adarso BJP local committee right wing atum pensi pater pipon Pini bangso kapang the rasai long BJP local committee dakiram terang mai phulapen desing be chunbang atum pen kapang the rasai jaling ponsi Pini nangga chetong nun kithi kiding rong asar robasar lapen pinang an hawar arada tumpen rong kapang the rasai claim pon RJ road PWD atawar kok lapen babbi kapang thai asai tami deng pontu Pini bangso asai long kachetong nun sar khiram be dun mai phu Saropothar Mondol Committee sar kangbura inti BLA2 sangpi kawe inti pi Saropothar Mondol Committee klembang phi Sangpi kasang BP Saropothar Mondol Committee klembang phi sar bura sokiling rong asar sar Sipson rong phar rong asar atum hetong runsi rong hawar arat atum pen kapang the rasai pachun por hanjang nang so pen Trison Nethela pen Jameson Teron Karbitili News Singhason constituency angkang BJP disobai polling station pen Gandhi Jayanti katalon dun Freajiklo ni paihini arni BJP asong pen ada por phai kep apor malom pen det pialamai thorpon si bangso phi mai bangching pon bangso mai long langberik LP school polling station number 44 right wing 45 middle wings 46 left wings atum chelang si disobai polling station along Gandhi Jayanti arani talon dun right wing president Khabe Rongphar secretary Babu Teron lapen middle wings president Sim Ingti secretary Buddha Rangpi Aduntu left wing president Tunit Timung Secretary Dhon Singh Tolapen BJP disobai polling station along klembang phubang phi atum chetong donsi mayar dipidun bangso phi alang litum ahin pen Gandhi akai alamo chethan chimum ponse mai ingsam jin pen pajut pon disobai pen Chandrahan se Karbitili News Pini ani kang sama beta kala pon sakang ton pon eklo domain thakme kurong thu